Республикӕйы дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуы проект «Алания бизнес-акселератор». Йӕ сӕйраг нысан – ӕрыгон фӕсивӕды сцыбӕл кӕнын амалхъомдзинады къабазы хи бафӕлварынмӕ. Ныр фӕсивӕдӕн проекты фӕлгӕты сарӕзтой цымыдисаг ахуыртӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цорӕты Арсены рагӕй фӕндыд йӕхи амалхъомады бафӕлварын. Йӕ зӕрды ис хи бизнесы райрӕзтыл бакусын. Уымӕ гӕсгӕ проект «Алания бизнес-акселератор»-ы дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты фӕрцы хъӕугӕ фарстатӕн дзуӕппытӕ райста. Меня заинтересовал. Фӕнды мӕ мӕхи афӕлварын амалхъомдзинады, уымӕ гӕсгӕ мӕ проект «Алания бизнес-акселератор» сцымыдис кодта. У иттӕг хорз проект. Ӕрыгон фӕсивӕдӕн ацы мадзалы архайд уыдзӕн стыр ӕххуыс. Райсдзысты ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ. Зӕгъӕн ис ӕмӕ ныр ахуырты хуыздӕр хай райдыдта. Проекты сӕйраг нысан у, ӕрыгон фӕсивӕдӕй 14 азӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон сцыбӕл кӕнын амалхъомдзинады къабазмӕ сӕ ных саразынмӕ ӕмӕ бӕлвырд ӕвӕрӕн бахӕссынмӕ. Цы программӕмӕ гӕсгӕ сын ӕргом кӕнынц амалхъомдзинады сусӕгдзинӕдтӕ, ууыл биноныгӕй бакуыстой экономикӕйы уӕлдӕр скъола ӕмӕ Сколковойы гом университеты специалисттӕ. Арӕзт у цалдӕр къӕпхӕнӕй. Фӕсивӕдӕн ахъаз фӕуыдзӕн ацы къабазы сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнынӕн. Нӕ республикӕйы дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм фембӕлдтытӕ дӕсны ӕмӕ фӕлтӕрдджын амалгӕнджытимӕ канд ӕппӕт Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕй дӕр. Зӕгъӕм, ныр цы темӕйыл ӕрдзырдтам, уый у цымыдисаг, куыд ис аивад ӕмӕ бизнес кӕрӕдзиимӕ сбӕттын. Алания бизнес-акселераторы фӕлгӕты арӕзт ӕрцыд цымыдисаг дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ фӕлтӕрджын ӕмӕ дӕсны амалгӕнджытимӕ. Уыдон радзырдтой, цавӕр цӕлхдуртимӕ сӕмбӕлдысты фыццӕгты, уыдоны тыххӕй. Гергиты Валерийы фӕрцы нӕ республикӕйы суинаг бизнесментӕ фембӕлдысты артистты ӕппӕтадӕмон компани Мета Артист Интернешнал-ы директор ӕмӕ менеджер Наталья Слободыреваимӕ ӕмӕ америкаг дирижер Арман Тигранянимӕ. Уазджытӕ радзырдтой аивад ӕмӕ бизнес кӕрӕдзимӕ цас ӕнгом баст сты ӕмӕ се мгуыстад куыд хуыздӕр рацаразын хъӕуы, уыдӕтты тыххӕй. Искусство это вдохновляет. Аивад у разӕнгардгӕнӕг. Фембӕлды ӕрдзырдтам, цавӕр пайда райсӕн ис йӕ райрӕзты фӕрцы, уый. Ацы дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕрбангом кодтой перспективон ӕмӕ сӕрӕн фӕсивӕды. Ахуырадон мадзалы бацархайдтой 40 адӕймагӕй фылдӕр. Суинаг бизнесментӕ тынг цымыдисӕй хъуыстой, иу хъуыды дӕр сӕ нӕ ирвӕзт, фарстатӕ лӕвӕрдтой, уӕдӕ сӕ хъуыдытӕ дӕр сусӕг кодтой. Он стоит. Он руками, не трогая, не говоря. Проект «Алания бизнес-акселератор» аразджытӕ дарддӕр ацы хъуыддагыл кусдзысты, араздзысты цымыдисаг ахуыртӕ фӕлтӕрджын амалхъомтимӕ. Проекты фӕлгӕты уыдзӕн бацархайӕн алыхуызон бизнес-тренингты, семинарты, барадон ӕмӕ финансон зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн ахуырадон хъӕзтыты. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.